Маңғыстау арнасында ауыл және әкім хабары. Тұрғындар сауалына Қарағай ауданы Құланды ауылдық округінің әкімі Санат Төкенов жауап береді. Әлеуметтік мәселелер мен шешімін күткен жайттер ауылдың бүгіні мен ертең айтылатын хабарға сіз де үлес қосыңыз. 22 маусым сағат 19:00-де ауыл және әкім хабарын өткізіп алмаңыздар. Студия телефоны 30-30-08, WhatsApp желісі 8771-374-7309. Сауал сізден, жауап әкімнен.